Konsellu Ministru aprova ona projetu proposta lei kona-ba Kódigu Rejistu Sivíl. Reuniaun Konsellu Ministru kuarta ne'e aprova projetu proposta lei ne'ebé aprezenta husi Ministru Justisa Sérgio Hornai kona-ba Kódigu Rejistu Sivíl. Diploma ne'e atu estabelese sistema rejistu sivíl ida ne'ebé detalladu, dinámiku no seguru ba sidadaun sira. I Sua Exelénsia Primeiru-Ministru rasik presiza fó nia hanoin própriu relativamente ba iha importánsia Kódigu Rejistu Sivíl ne'e ninian. I ohin ami to'o iha konkluzaun ida katak hetan aprovasaun husi membru Konsellu Ministru ninian konstituídu, iha aprovasaun, iha korresaun errata uitoan ba iha situasaun balu redasionál balu ke ami ajusta para atu nune'e bele sai hanesan projetu de lei ida hodi nune'e halo submisaun ba iha Parlamentu Nasionál. I objetivu prinsipál maka atu bele fó tan énfaze ka fó dinamiza liután servisu sira iha rejistu sentrais, rejistu notariadu ninian, ba iha emisaun sira, ba iha dokumentus, no halo transkrisaun dokumentu sira, tantu iha aktus sira ne'ebé iha relasionamentu ba iha rejistu sivíl ninian. Kódigu rejistu ida-ne'e sei hetan diskusaun iha Parlamentu Nasionál, maibé inisiativa ida ke governu hanoin, governu haree katak lejizlasaun ida-ne'e iha utilidade, iha benefísiu boot para atu bele fó solusaun ba iha situasaun balu, ba iha kazamentu barlakiadu, depois kazamentu ba iha relijiaun, no mós ba iha kazamentu sira neste momentu, kazamentu rejistu sivíl, no sira seluk-seluk tan. Projetu proposta lei ne'e sei lori ba Parlamentu Nasionál hodi halo diskusaun no sei iha audiénsia públika ho parte relevante sira hodi tau ideia hamutuk molok halo aprovasaun. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.